Madiberi Kahit sa dari sa bawang tulong sa rawa Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kami Langchap. Kami lang Madiberi Kahit sa dari sa bawang tulong sa rawa Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kami Langchap. Halaman mo ka dili na lepas dituno guys. Pas dituno baru kita akan masak deh burung umpuna. Kacau guys. Doi kalau makan kan? No. Kalau aku terkira second lah. Oh, second. Lumayan kalau aku buru lah. Gua tanya emailnya. Oh, ini kalau Ngulang guys, ngulang. belum ada aja buruang deh. Tahu. Kalau udah nyampe. Kalau mana Enak kalau coba. Nasi apa nih? Nasi balawanya sekitar pergi gak ke buruang. Guys.
Siap. Banyak. Ada di sini yang oke, dan nanti rangkai lagi guys. Ya. Oke, dan Oke guys, ini adalah kejadiannya setelah mau kita goreng tadi. Burung empuna. Sedap guys, lebih sedap daripada ayam. Seriously.